أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تحسن بذي الملك والملكوت واعتصمت بالعزة جبروت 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 والجبروت الجبروت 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 والجبروت وتوكلت على الملك الحي القيوم الحليم الذي لا ينام ولا يموت دخلت في حرز الله دخلت في حفظ الله دخلت في امان الله بحق كافها يا عين صاد كفيت كفينا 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 وبحامي وعيس القاف هميت همينا وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني Jeki kibanza ni papa wanje yambyaka ubatizimu yakimpaye. Ndakizi. Nanje rusigafisi. Uko na ndo byatwashinda nahe. Iwayo. Wakiga. Wabahaje ukabanya umutsetse. Kubita. Wana kuru wanje ni waya mimi ya. Wavuga soko kukaro yambwa. Zewa abanyuma. Wewe kuri dudurura imibande. Wakaga namba waducomye iganje. Just ndabukere. Wangurije. Iki ni chombo cye naguze amafaranga y'uwanje nakoreye indi gumba yanjye naranje hane sogokuru yampaye n'amasogokuru yaragwaye nga nuza amategeko yo nga ijya borone barayishingwe sigera yishingwe ni wayishinguruye agashingura umushatsi wawe agashinguka kusiyimana wa shingagurika uragashingura amano yawe amushingura kamara maruka urakayonde iyo uri kuraziraga urasari nani yari ngaho borone yari ngaho ndeyikuye ni wani umugore wawe urakagura mu maturo urakakubita n'inkoba gati no kuzivura mbwa y'umuhungu yagongo ndamenye mu bapfa ibikori bamano y'umuhungu Sawa, urakaribuka biboneka yuko n'uwanga nimwe mwayizinguye hano kwitako wakikaro cy'ubwama n'imisomo rero nango ndakukubita uvuga ko ugomba kugora yanaciye negetswa kuyisesamo amaraso oke nanjye rero ngoma ndakora kaye nacece katari aba umugabo yadapfuye n'umugenzi w'amafaranga bapfa ingo jana mero wacuramishe kubera icyo nawe ndakugaramika wakazi ingo ubutaka ugomba umwari icyumba cy'iwaje nawe nako warabona basogokuru bawe je nawe na leta adatanga amafaranga y'uwawe nanjye na leta jana kunika wajirani baranyisha jabone yorinyecha jana ko munyecha ajaro kunika jana kugaramira ano gushira abantu bashi jana urazichongora urazichongora agashenzi nani bari kuratana rugamba butanu we jana kwere kubu abata kukunkura ko nakunye rindira tubyumvikanye none wana bibonye umunyamana kuko nakugane borne yari kuva haja yari kuva yakwishijwe ni uko munyice uko ndakunika uko itungo ryawe atacye abanyumba 10 duhuza mubanze jiribere mukani ho hari poro jiribere abizi hari poro none nize yarishinguye none kigwa n'umugore ni urakagura mu mazuru n'akasaki kubwira uragura amazuru ngaho nk'ikamyo nawe ikamyo nyagukamurwa na so wambwaye y'umuhungu ndiwe nagira umuntu iki no kuvumu gafoto kakuye ngese umbwira iki wewe no kuvumu aho generakuze kubera wewe wahawe ntuza amategeko y'itongo none oke sawa kameya hari utamuzi ngaha nakubwiye kameya hari utamuzi ngaha yagwa kandi bikari haja kare bagashize ngaha no kuma nahanyene nahishikiye uragashika mu mwobo w'impeba uragashika mu rugo rw'abaseketana wabwaye umuntu nyago naragutumna kujya kuruka wakagabo yakunika ukomara gutara umutwa nk'inama kandi inama nyicana ndakureza uratibora nerinda
Wameka. Wanoto. Banga muri kwa. Ziba bumbafu makake. Bumbafu kuri barahema. Baro najari haja. Ugere twara kwinzoga zitwa na Bari Polo. Zanyu gusama Zako katse. Ndine ubunwa nteja ubunaraziheje. Obuhumba. Uri risha. Kandi mugabo wari n'imbaye ngura ngaha. Waona rero yarari mwo ati mvuge urakamenya ibanganya gati muri resitora pumba. Jewe ndavuga mukavuga cyane nibajewe yarabivuze kajoka mabuto oya kuza kumviriya kukoreje ibanganya pumba mfatira ukunda kweli mfatira urabona rero mushere kuba waje manze ndakorera wana yatongo cyukuri cyongo igenda rigura zari uhari nagwaje twagiye ni tongo none kuri rizuba kuri umurango abantu b'abagabo bafise kwaza n'ibyikwaza cyo mushefu cy'icongo yiwanje nayiguze muri byabona muri abasinyatire mwaransimye gusa kameye uramuzi jewe mwaza kugura dikora bwangu duze siri kwa mugabo bantu uri urabyo kwa mushefu wacha disuko none yapaho none yapaho ingadi kurabye se problem kushikanoka ase nzimwa vanti kuri ko ndara myinshi naho namwinshi waraje kwa indi tese ndaheta ndaheta none kibazo warumviriza umuzibe zani mapuro ziwawe nazo ni mapuro ziwawe hanyuma je byaratakaye urumva suma shafu ndari gisuma yarishinze hanyene kara inoko kibono ndahiro kara inoko napimwe waya inoko wakwambia abashinga naye yego wayi bibono yiwanje uyu yarayite urakira mu warayibye umuntu umugabo ari biboro none ndabimye kwa kubundi amaguru yeye amaguru rapi wari mutuma sawari rumbi ndagireye kamera mu ubiriza ore mwese tuzorira hato kumwembe sawa kumwembe ko washinga nta muri wa gatatu mwakubise neza cyenda byumva ziba kwanza gusa barone icyaha shefu wabandanya kwa gatatu wewe navuze ziba batinzira yo wawe no batinzira yo wawe muso gatatu dusore ko muhande kwa mama gutoni ariko rero iyi ni borone no gura borone kwa shasha nazo ne borone kwa tubashinga yarashimwe ariko kano gacuma katinja ne kugusangira cyo ariko ndayikuriye idese ni bigurisha ukura bisiki baba none se waguzi wani wagura nawo mirisiki tiba ni bisiki none bisiki nawo kuruga yitwa sari kamera y'umuzi ndamuzika mbere batinzira yo wawe jewe ndatashe ndagiye wenda uturagwa amazi isoko yiwajiyo uzorando yatura amazi saparo barayikuye barakura naho zagara naho zagara yaruka damu yaruka harimo nawe urumva imisi tubona ngo umutere durunga mu city sawa umugore wa mbere wamwirukanye turabyihanganira urumva ujya mugore wanjye none gashaho umuntu yaramaze usa nabi yo ni kafiri jewe uri uraka yibiri wagaranga na